13 July Donald Trump anali ndi msonkhano. Achitetezo anali kokwanira, koma chodabwisa, mnyamata wina analowa ndi mfuti mpaka kukwera padenga, anaombera zipolopolo 8, anapha munthu komanso kuvulaza Donald Trump. Masapota ambiri anakwiya chifukwa cha security policy imene inachitika malopo. Posakhalitsa anayamba kupereka pressure kwa CIA director kuti apange resign. Nduna pano zatheka. Kimberly Cheatle accepted fair and resign. Kumalawi kuno ena avomeza kulephera koma sakupanga resign. Amatiuza okha chuma sichikuyenda bwino, katundu wakwera pamsika and so forth. Pa kampeni mu 2020 analonjeza, "Ndikadzalephera within 2 years ndidzapanga resign." Pano 4.5 years wataya chipangano. Akuluakulu, imfa ya Chilima inali yopweteka koma ikusowa mayankho up to now. 16 June ku Bingu Stadium a president anavomereza kunena kuti anthu amene amasaka ndege ya Chilima analephera ntchito yawo ndipo akhazikitsa kafukufuku, commission of inquiry yokomera tonse. Mukayang'ana pofika tsiku la lero kulibe commission of inquiry imene muli a UTM, muli a Roman Catholic, imene muli achibale kapena azipani zotsutsa, kulibe. Kuonjeza pamenepa, anthu onse amene ananyalanyaza posaka ndege imeneyi sanachotsedwe ntchito. Nkhani ya Chilima yomvetsa chisoni. Anagona ku Chikangawa the whole day atagwira corona. Zinatikumbutsa ngozi ya kuthambani, nduna zitatu zinagona mtchire. Anatenga mahamala ndi kuwakhoma ndi misomali pamutu. Atatero anatenga matupi kuwaponya mgalimoto ndi kuyisiya kutchire. Anagona kumeneko the whole day. Zimenezi zinachitika nthawi ya Kamuzu, MCP. Zakuchikangawa zachitika nthawi ya Chakwera, MCP. What a coincidence! Ku America CIA director wapanga resign atalephera ntchito. Ku Malawi kuno ambiri analephera ntchito yosaka vice president. They are still ministers and inspector general. Chifukwa chani? Lazarus Chakwera, a man with flawless speech without action, pa 16 June ananena yekha kunena kuti anthu awa amene amasaka ndege ya Chilima analephera, anachedwa. Ananena choncho. Amanena kuti, "Anthu inu, ndikudziwa kuti mukundikuwa kuti ndapha Chilima, koma ndikudziwa kunena kuti anthu amene achitisa zimenezi ndi amene anachedwa kusaka ndege imeneyi, ndipo ndikhazikitsa commission of inquiry." Lero commission of inquiry ija sinakhazikitsidwe. Chilima anamwalira pa 10 June, lero I think in 25. You can see that kunena kuti president uyu is a man with flawless speech without action. Anthu amene ananyozera ntchito ya Chilima sikuti ndo akukhala mobisala, tikuwadziwa. Army commander 1, 2 Kamajekete, minister of homeland security 3, Harry Mkandawire 4, Jezebel wakwera 30. Anthu amene wawa straight away anayena kuchotsedwa ntchito, but up to now, pano pati kuthamangira miyezi 2, palibe chimene chachitika. There are still ministers, inspector general and army commander. What is that? Ku America Kimberly Cheatle analephera ntchito yake ngati CIA director yoteteza Trump mpaka chipolopolo chinamutulutsa pakhutu. Anthu alusa kwambiri kuti iweyo uchoke ntchito, yekha wapanga resign. That is America. Koma kumalawi kuno gologolo kukakamira pa mtengo wonso ntchito sakudziwa, koma kumangokakamira, kumangoba ndalama. What is that? Ndimanena pano mobwerezabwereza, Saulos Chilima anachita kuphedwa. This is not fake, this is real. Anagona kuchikangawa the whole day atagwira corona. Mbali mukudusa zilombo. Kuchikangawa kumakhala zilombo, kuchikangawa kuli afisi, kuli njoka sato. Ndi chisomo cha Mulungu kuti tinampeza, tinakapeza thupi lake komwe kuchako. But that was a mess during Chakwera time. Mess yopsa kwambiri ndimene inachitika kuchikangawa, but still ndikukayimisa kwachita postpone kuna kuti ayi basi, tisakamawa. Pambuyo pake anthu onse amene apanga zimenezo osachotsedwa ntchito. What is that? Ndalama zosakira Bakili Muluzi TV 300 million, koma kosaka Chilima olo tochi osapezeka. Magalimoto 5 a polisi odzaza ndi fuel akuyenda daily kuchoka ku Blantyre, Lilongwe, Mzuzu, Mangochi and everywhere, akuyenda kusaka Bakili Muluzi TV, koma kuchikangawa anatumiza galimoto imodzi yokha. Akuluakulu, kodi dziko limayenda choncho? Timapempha nonse amene munalephera ntchito pa 10 June, mutengere chitsanzo cha CIA director wa ku America. Pangani resign chifukwa munapha Chilima. Jezebel wa ku Area 30 akufunika demotion. Inu, kumanga mistaken identity ndi mlandu. Whoever is doing this, kakutuma ndi ndani, you must be very careful. Boma likadzasintha, mudzasakidwa ndi kupasidwa makofi. Lero mukhoza kumadzimva uminister, but time will come you will regret. Mudzapezeka ndipo mudzathibulidwa. Malamulo amene mugwisa ntchito panopa ndi akuchipani kwanu, sakumalawi kuno. Ifenso mukadzachoka mboma tidzagwisa ntchito malamulo amugeto. Ngati muganiza kuti mukhoza kumapanga zinthu just because it's one party system mmene mukuonera, you will regret this one day. We will lose control. Tidzasiya kuyankhula ndi kuyambira manja. Ngakhale pomanga anthu mukuyang'ana nkhope, what is that? Taonani zikuchitika ku ACB. Hillary Chilomba anapita ku immigration kukalanda 2.5 million kwa corrupt officer. Mbali nayi akulephera kugwira corrupt minister. 300 million ya Chithyola sanalande. Kamajekete anapita ku Mzuzu ndi kugawa 45 million. Anti-Corruption Bureau sinafunse source ya income. Mbuyomu anthu ambiri, for example Norman Chisale, anamusekera bank account ponena kuti sakudziwa source ya ndalama zake. Lero nduna ikupezeka ndi 300 million, nduna ina ikugawa 45 million per day. Chimwendo Banda ndi billionaire. ACB sikufunsa chilichonse. Akulanda 2 million kwa ofesa wopanda dzina ku immigration, koma akulephera kulanda 300 million ya Chithyola. Akulephera kulanda manyumba, akulephera kulanda zonse zimene akuba anthu amenewa, chifukwa anthu amene watu aba Amalawi. Ngati mukusauka lero ndi chifukwa cha anthu amenewa. Amalawi, anthu awa akuchita dala. What they are doing, they want you to be poor. Akubisa dala ndalama, afuna musauke, ndiye mukasauka muziwapempha, cholinga akugwere mavoti 2025. Ndalama zimene zili ndi anthu amenewa sangakuuzeni kumene akutenga. It's unaccounted for. Akusolola through bogus contract and corruption. Ndi chifukwa chake wakuyankhula akutuma Jezebelo kuti azopyeza. Inunso apolisi amene mukutumidwa zopusa, musamale. Tsiku ndi limodzi mudzachosedwa mano and you will regret for your action. Tiyelekeze zimene mwachita masiku apitawa. Mwagwira mnyamata ku Blantyre, ali kuselo. Ndikunena pano, ineyo amene mukumganizira kuti ayi, amene ndi Bakili Muluzi TV, ndili pano kulankhula, iye mwatsekera kuselo. How do you feel? Ndikunena inuyo munakamunyamula mnyamatayi ku Blantyre ndikumpisa Ulilongwe, how do you feel now? Police spokesperson Peter Chimalaya anauza anthu kudzera pa wireless kunena kuti mfanayu ndi Bakili Muluzi TV. Ndiye lero atiuza zotani poti tikuyankhulabe? Achimalaya, apita Chimalaya, kuti zinawoka ndi ndani, I don't know, koma ndimazonso ndi apita Chimalaya amenewo. Apita Chimalaya anali pa wireless ndikumana kuti ayi, mwana ameneyi ndi Bakili Muluzi TV. Ndiye tikuwafunsa Achimalaya, kodi Achimalaya, ine ndikuyankhula ndine ndani? Mbava zonse zili mbomamo, kuba mabiliyoni, basi busy kulimbana ndi munthu just because ali ndi studio. Is that enough reason to arrest somebody? Now munali busy 2019 kutenga gulu mkulu kasiya ndi kuwakabudula. Mukatenga gule uja magulira zikwanje, mukatero mmatu makuti azotcha manyumba, kuphwanya katundu, ngakhale kuguma misewu. Ndiye ife sitikuononga katundu wa munthu, tikungoyankhula pa social media, koma Kamajekete ndi zake Jezebel angokwera BP. Democracy imene tinayifera 1994 ndi imeneyi. Inuyo Achakwera ndi gulu lamkuluja mumanyoza anthu 2019 up to 2020, munazunza kopi anthu, analoza katundu. Ife sitikupanga nawo zimenezo. We are civilized. Ife timangoyankhula, ndipo tikayankhula mukuyenera mumve, chifukwa mumva kuwawa. You have a chance to express your views 2019. Ifenso mutisiye tichite express our own views this time around.